Bisi kolok romwi Tiprasa kamini lama snamjakya, rwngnogo thangnani, hati habao thangnani jaijor hamyani bagwi amchaini lukurok vote boycott khlailaikha. Koktwmao sawi mankha, Jompuijola RD block bai khopjak Mongol Chandra kami Koloibari lama hamya tei jaijor hamyani bagwi dakti daktino snamnani bagwi haphangni thanio koilaikha Nokbar News ni bisingtwi. Jompui block, Koloibari, 4 nong ward, Mongol Chandra Para, 4 nong ward. Je chwrai phuruni o lama je him phaikha, amo se tabuk jora o lama chaya. Tabuk sengkari rok logwi thangbaikha, tabuk bo o lama omo haino omo hai. Bahai khe chai thangsinai amo sai se maliya chwng. O kami? Chini kami Mongol Chandra Para. Mongol Chandra Para. Khabangni takhuk tai bukhuk chong, chwng obo haino Tiprasa kami o jwngjal kotor kotor achai tongmani mangpili rokno update phunuknani bagwi Nokbar News ni mangpili ni bwkhaktwi norokno update tubui ma phaio kha. Obo haino bisi chaliya obo Jompui block bai khopjak Mongol Chandra kami obo Koloibari ganano obo nahalalai, yang Jompui block bai bo nahalalai, bisi chal thaiya. O kami o se tabuk pointono lama hamyo, jaijorok hamya, swlamwi rwjakya, bisi kwrwng kwrwng lai tongo. Rwng swrwngnai rok oroni borok guardian. Omoswk boyas wngbaikha borok sengkari rok se phur tongbaikha, hwnkhe borokni bwsarok do borokni kokno tangsa saliya. Borokni bwsa bwtwi rok kolok kotor wngnani, doctor, engineer wngnani hinkhe o lama twi ma laio. Sak hamya rok wngkha hwnkhe sak ham nok rogo doctor rogo thanani, bo bahai khe thanai, malkhung rok phaimaya, ambulance rok phaimaya, borok hati habao thanani hwnkhe bo bahai khe thanai, malkhung rok bo phaimaya, bongni o jaijor hamyani bagwi. Khabangni takhuk tai bukhuk chong, norok obo hai o video rokno norok naiwi norok ketai no kha khamano mokolni muktwi yorono. Tiprasa hwnkhe obo hai khe mangda kwlwgwi tongsinai. Norok hwnkhe rajniti ni thwnglaiwi jainja pocket simi pungnani nailaio. MLA montri swnamwi rohorkha hwnkhe chwngno hwnwi kami kami o kao vote san pailaio. Twi rwnai, chwng pherang rwnai, lama swnamwi rwnai, biyal khaiglak hwnwi methebwi kwlangmani o kokrok uphilwi naisikya kolok kotor wngnairok. Khe Tiprasarok obo hai kheno tabuk biriman kwpalo dosa nangwi ma tongo. Lama hamya, twi kwrwi, chwng pherang kwrwi. O birimanrokno sabono sawi o bongni lamarok pukjak swnai, swnamjak swnai. Tini social media o phai borok bwskango nukjagwi ma saphaikha, belai kheno uanama singcha. O kami Jompui block bai khopjak Mongol Chandra kami. Hwnkhe detail nanai, bong khuktwino chwng khwnanai, bwswk bisi romwi o lama hamya. Sagradi dara, bwswk bisi rok wngwi o lama rok hamya wngkha? Bisi onek kwdwkno chwng oro sok paimani, mane chini thago nana bakoto song obo bolong mang se aphuru pura. Hwnkhe aphuru ni theke no eko lama hamya tei hamya tak pointo no obo haikho. Chwng lama sanlaio joto CPM hindi, Congress hindi, INPT hindi, joto party phaimani obono sanai, to phano rwya. Rwjakya ta na? Rwjakya. Hwnkhe norok hati habao thangmani khe biyang twi thang? Chwng abo twi himwi eko thanglaio, kosto khlai khe. Sak hamya rok wngkha hwnkhe? Sak hamya, sak hamya hwnkhe bo eko balai bamwi rogo ma thanglaio. Hwnkhe o lama o odek khe gari mano. Hairok khe eko gari kaima thanglai ta. Nwng kami rogo le mane montri rok, MLA rok phai de nai phaiba? Phaiya. Phaima khe phaio, vote bwskango simi phaio. Vote bwskango simi. Hwnkhe vote lai phaikhe tei kwrwi ta. Kuno o lamani twi estimate mane sujak rok da tong? Suma khe to phaio, engineer rok phaio, ako rok hwnwi lai ang no kwrwi aphuru rogo hai hinwi khanao, nairogo thango hinwi khanao ta. Su wngkha tamo ta konchon rwjakya. Ai, aboni bagwino o lama to bo wngya nungya ta iko. Hai bandi simi kwlang ta. Khe norok jokhon tei tabuk o jaijorok nokni o lama rokno supungwi riya hwnkhe norokni family koi poribar ka oro? Chini oro kao prai 20 poribar. 20 poribar kao na? Je norok jokhon tei o lamano supungwi riya, swnamwi riya hwnkhe bwskangni election ni jorao norok bobo hai khorang tisanai? Chwng bwskango jodi no chwngno lama o swlam riya khe chwng kebno vote riya, je chwngno lama swlam rinai bono chwng vote rinai. Obo hai khe. Obo hai chwng decision nai tong ta. Decision nakha ta na? Nini bumung? Ani bumung Komla Debbarma. Komla Debbarma. O rangchakni takhuk tei bukhuk chong norok khwnai mankha na. Obo haino lukurok tongkosong tongnai lukurok joto jwngjal. Hati habao thanani, rwngnogo thanani chwrai khwnairok. Baksa baksa uansugwi tongna bongni bwsa bwtwi rokno kolok kotor khlainani, doctor, engineer khlainani, ha? develop khlainani, o kami rogo bo bo hai khe thinang chwngsarwi mano bwsa bwtwi rokni twi phano. Ang kam khai phano chawano, ang bwsa bwtwino unukti khlaino hwnwi imang nuk tongmani. Imang da success wngno? Bwskang se oro kwlaiwi thwitwtwi wng thangkha. Aboni dai sabo nanai? Aboni dai sabo nanai? PWD bedek tabuk ponchono norok sak tharya. Obo Jompui block bai khopjak oro no tongo PWD, mane haba hai khe norokni je samung bedek rok, je road rokni je estimate norok je naikol tongmani, je cherwi nai tongmani, norok inquiring khaimani, norok dati dati no khai supung paidi. Khe bwskangni je thinango bobo hayungno o lama rok chwng cherwi nainai, report nanai, ga chwng oroni location o chwng kisa phunuk laina hari kisa yango phai. Bobo hai rok kisa himgari yango nai nai laikena. Iko oroni tomung. Bobo hai khe himlai tong. Bobo hai khe himlai tong. O lama bomo hai. Bobo hai khe himlai tong. Oroni tomung. Yang twi lai thini rogo kwlai thangkha hwnkhe, doctor sak hamno rogo twlangnani nang thangkha hwnkhe, saboni dai wngnai? Sal phaikha hwnkhe no samung tangya hwnkhe borokni bohok miliya. Rang puisa kwrwi samung tangwi chai tongjajao. Yang twino hati habao thang tongjajao. O jaijor twino. O jaijorno swnamnani bwswk thano bo. Abo norok dati dati no puron khainani nangnai o kamini je lukurokni bisingtwi. Hwnkhe abo haino yangni je o bisi to bisi 1 kilometer wngo na. Nokni kami bai yang ko road rok bisi yangni phunukla yang o iko obo hwnkhe yang iko je auto tom tom tongmani jaga o hwnkhe yang khe Itsolin, Itsolin ayang khe road kaham ano, o road kaham ano hwnkhe yang iko kamini kisisa kasaka hwnkhe no obo mane road hamya iko o swk kisisa se obo bisi ya 1 ki 1.5 kilometer wngano. Bwswk bwswk rokno? Yango tiksa khuina khe 1 kilometer rok naikha. 1 kilometer na? Hwnkhe o jaijor rok to bisi swnamnai aswk se nangya na budget? Nangya ta, ba budget aswk kwbang nangya ta, kwlaino ta. Nwng le tamo bo bahai kok sanai? Ang khe to omo no tei to onek bar no sab sala khe ba. To phan se bihi swngya bwle. Bobo sai thango. Wngnai, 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 sasin sayom hai ta. Ruwai sukha ta na? Ruwai sukha. Sana se muchung liya kok rok. Asa akai kha ta. Asa. Hwnkhe sansini sanai, sansini sanai nai nai kha. Akai thaka. Sana se muchung liya. Sansini sanai, sansini sanai bo sanai nai kha. Mas maya hwnkhe ma. Chwng kahai sana liya se tong tong su ta khe. Omo sawi bo man yani tang yani hinwi nai. Chwng para kaisa no khlai lai, ahai rok khe himlaio. Obo. Obo ki norok para kaisa de khlai? Chwng para kaisa no khlaio obo. Twi kotor lai maya hwnkhe ba. Twi kotor obo watwi phaikha hwnkhe twi kotor wng thango. Hwnkhe khe ba para kaisa no kosogwi twlang thangjago pura. Norok aphuru khe biyang twi. Aphuru khe oko ai tola twi nokhorwi twi khakpa jora khlaiwi omo khlaiwi siwi par ma wngo. Wngkha khe omo hai khe mang chwng bai khe par khe tongsina ba. Amono no naiphai be, naiphai. Nable naiphai laio. O naiwi thangkha khe, aswkno bwkha bandi kwlang thangkha. Nalo naiphai laio. Nalo naiphai. Khainani hinwi. Khainani hinwi. Amo se. Kaibwswk tongo bo hai jai jai. Omo khaya. Bwskango tongo kaisa. Bwskango tongo na? Obo haino. Omo haino. Same, same. Same, same. Hwnkhe aro hwnkhe halo. Aro hwnkhe halojak. Aro kisa lai tongo. Mane kunu mote lai man. Kunu mote lai mandrop. O auto rok, omo rok kisa misa lai tong ta. Bosa rok halo. Nwng tamo kok kwcharnani muchung sagadi, mane kolok kotor. Ang to kolok kotor rokno jekhano kwcharnai muchung mani ko chini je lama, amono se ang kaham khe naina muchungo. Je chini omono. Hwnkhe khe chwng se jekunu jagao thangnani himnani. Hwnkhe chwng lama se hamya khe chwng bahai khe thangnai himnani, chwng himwi manai, thangwi manai. Chwng jekhano sak hamya wng thangphuru wngkha hwnkhe chwng gari bo manliya. Hakhe omo, o ri rok bai se balwi rogo ma thanglaio. Omo hai rok obosta tabuk jora. Je chwrai phuru simi omo hai khe tong phai tabuk jora omo khe ma tongo. Hwnkha hwnkhe. Tabuksak jorano Tiprasa kamirok, mane, chwngsacha hai khe ba unukti wngya khu. Bo jaga unukti wngya. Joto jagano unukti wngkha, chwng pherang rwbaikha, lama kaham rwbaikha, kok kotor kotor samani, assembly rogo, biyang o kok. Mitha mane norok soi soi ja sa bo. Tabuk phunugwi rwkha oroni poroman video no norokno phunugwi rwkha hwnkhe bobo hayungno saiman. Norokno assembly o norok je kok saka, chwng pherang rwkha, lama rwkha, joto jagano rwbaikha, unukti khaikha Tripura o. Hwnwi kok kotor kotor samani o kokrok kubui da? O kok samani bebak twi kochokjak. Naisi naidi. Hwnkhe bo bahai khe tongnai Tiprasa rok, sabono sansinai, sabono sanai o lama ba unukti wngsinai. Ketai suka borok wai re wai, wai re wai bisi kwrwng kwrwng no borok sanwi phaikha. Joto hapang khao sorkar swlaijago, o sorkar no borok sanwi bo naikha hinwi sao, hwnkhe tabuk sak jora no supungjakya borokni manthai. Khe thinango o lama Jompui bolok bai khopjak Mongol Chandra kami o lama rok o bwskango se swnamjakno abo tabuk swngmung achaijak. Khe norok nai tongnai rok tinini Nokbar News ni mangpili ni bisingtwi norok bo bo hingjakha, norok comment ni bisingtwi swnghordi nai tongnai rokno. Paithago jotono hambai, khulumkha.